ХӀара литература тхан долахь яцара, тхан жоьпаллехь яра, долахь халкъ яра. Къам кхетош кхиорехь болх яздархоша шайна тӀелаьцна. ХӀун пайда хуьлу нохчийн маттах? ХӀунда оьшу вайна? Цара хьо кхидӀа ца кхобу, тӀаккха царах пайда ца хуьлу, хӀун дан дӀатаса безаш? Беза безаш бац уьш. Хьекъал дац, кӀорге яц ойлан, амма махьарца нах карзахбохур бу боху цо. БаьхьагӀан бетах буьйтух оцу пеша хьалха и вожавина шена тоьпаш тохийтина. Къуръан метта говзалла йовзуш, цецбуьйлуш. Суьлху дерг, пес ерг, ламаз куза берг, чохь йолчу чоьна чохь сигарка ма ца латайо. Нахана хам ца бинчо Далла хам ца бина олуш ду. Хьажа лоцучу хенахь куьг ца яздинчарех ву и. Дукха дуьхьалонаш йина цара. Шаьш хьуна ахча алур дара хьуна, ала. Ша лечу хенахь шен чурт шен ден-ненчул лоха де аьлла весет дина, дӀавахана ву дуьнен чуьра. Маршалла ду шуьга, хьомсара махкахой. Вай тахана хьошалгӀахь ду Элси Ӏабдул-Хьамидан Ӏаламахьада волчохь. Ӏаламахьада Нохчийн мехкан парламентан депутат ву, Нохчийн мехкан яздархойн союзан куьйгалхо ву. Де дика хуьлда хьан, Ӏаламахьада. Далла веза. Ӏаламахьада, вай нохчийн Ӏедал ду-кх ши стаг вовшахкхетча, вовшийн вовзуьйтуш. ТӀаккха тхуна а, тхан хьовсархошна а хьо мила ву, мичара ву, тайпана мила ву хаьа лаьара-кх. Со тайпана белхато ву, Мартанчуьра вахархо ву, Элси Ӏабдул-Хьамидан Ӏаламат. ТӀаккха тахана Ӏер вахара белхаш доьзна гӀалахь делахь а, юьртахь хӀусам йолуш сайн йиша-ваша долчехь, сай бохург, со бохург, ас со бохург маьӀна дац, цигахь Ӏалвеле аьхке хьала а охьа цигахь йоккхуш, юьртах дӀа ца хаьда гӀерташ тахана паспортехь прописка олу цунах, дӀаяздина Ӏаш волу меттиг Мартан чу йолуш, иштта белхаш гӀалахь болуш, дӀагӀерташ волуш ву. ХӀинца хьо мичара ву хии вайна, тӀаккха хӀинца дешар мичахь хилла, кхиар муха хилла хаа лаьара-кх тхуна. ХӀинца хьан вай махкахь Делан къинхетамца вайна вевзаш ву, гӀараваьлла ву, алхьамдулиллахӀ. Иза хьан кхиар дика ца хилча, хир дацара, тӀаккха хьан кхиар мичахь хилла, хьан дешар мичахь хилла эр дара. Вевзаш ву, гӀараваьлла ву аьлча, цхьа жимма ойла йостуш олу ас, вехаш волчу хенахь стаг гӀараваьлла хилар а, цуьнан ирсаца доьзна ца хета суна, хӀунда аьлча чӀогӀа жоьпалла тӀедожош до цо. Цкъа цхьа аьлла догӀу, дӀа аьлла дезачохь а сатугӀа а дезаш, вевзаш хилча гӀара. ШолгӀа делахь, вевзаш верг гӀараваьлла веллачул тӀаьхьа, я уллера йиша-ваша доцчохь массара а вицвалар ирс хета суна. ХӀунда аьлча цо лелийначух кхетачара, ца кхетачара веллачул тӀаьхьа мо амча бохучул а. Иштта, деша Мартан чохь деша, вай виолда ина белхар охьавеана, цул тӀаьхьа уьш ирзу даьккхина, охьахевшина лаьмнашкахь. Юха 1928-чу шарахь нохчийн ярташ, уьш кӀотарш, атнаш тӀе гулъечу хенахь, шайна урхалла дан атта хилийта, цара укрупнение сёл олуш хилла-кх цунна, охьабевлла, Мартан чу бахойшан цигара цӀера а даьхна, цигара цӀа а балийна дай. Аса ишкол Мартан чохь яьккхина, яьккхинчул тӀаьхьа Гуьржий, Турций дозанца армехь ши шо даьккхина, цигара цӀа веача Ростов деша вахана, Ростовский госуниверситет олуш, цигахь журналистика деша. ТӀаккха и деш ваьлла цӀа веачарна дуьйна 25 шарахь телерадиокомпанешкахь белхаш бина ас. Оцу юкъахула кандидат политических наук, Ӏилман степень, иза яккха кхин политологи агӀор. Иштта 20-чу шарахь мехкда Рамзан Ахматович шен хьехам советник сехьа вала везара аьлла, сехьа а ваьлла, министерство хаамийн гӀирсийн, тӀаккха Ӏилман академи, хӀара яздархо союз, архивный урхалла, царна иштта Ӏуналла деш белхаш бина, юха 21-чу шарахь парламенте депутат хаьржина, юха цигахь комитетан куьйгалхо хӀоттийна. Цул тӀаьхьа цхьа ши бутт балале, цигахь а волуш, кхузахь а волуш хила веза аьлла вай мехкдас, хӀара болх а бан беза боху хьоьга яздархой аьлла, сайга хьааьлча, лаьа ца лаьа хоьттуш хӀума дуй аьлла, дац аьлла, дацахь, со реза ву аьлла, иштта мехкадайга. Дала мукъалахь, со кхузахь мел ву, кхин даккхийхамаш ца дахь, вай динций, вай гӀиллакхаций, вай некъаций ца догӀуш долу хӀуманаш литературехь лардийр ду, литература исбаьхьалле агӀор лакхарчу чӀегӀан тӀехь хилийта гӀертар ду, йоза-яздар бакъонаш нийса хилийта гӀертар ду, вай литература, вай тӀехьалонна юьхькӀам хилла латтийта гӀертар ду аьлла, и нийят долуш, и дош делла, цуьнца кхочушдан ницкъ кхачаре са а туьйсуш, Деле доьхуш дохкуш ду. Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха шолгӀа хаттар тӀедогӀу кхара. ШолгӀа хаттар хӀун ду вай? ХӀинца хӀара яздархойн союз ю-кх. ХӀинца дукхачу нахана юй хаьа хӀара, аша хӀун болх бо ца хаьа. Яздархойн союзан белхаш хӀун ду? Шу Ӏалашо хӀун ю? Шу хьежам хӀун бу? Хаа лаьара-кх тхуна. Белхаш тайп-тайпана бу, цхьаъ делахь, хӀора арайолу кинчка и талла а толлий, и цуьнан оьшучу чӀегӀан тӀехь кхин арайоккхуш и болх бу. ШолгӀа делахь, кегийнаш яздархой Ӏамош тӀекхуьуш болу и болх бу. КхозлагӀа делахь, кегийрхошца вовшахкхеташ, литература йовзуьйтуш яржош и ду. ДоьазлагӀа делахь, кхечу къаьмнера яздархошца, царна цаьргахула кхечу къаьмнашца юкъаметтиг лелаяр ду. Яздина долу и, яздина кинчкаш церан, и кинчка жайна олу-кх вай. Делахь и жайна ша тайпана иштта хӀинца дийцаре деш ду, яздархоша Ӏилман чохь, хӀун ду хьуна лаа, хаа лаахь ас эр ду. Дийцча дика хир ду. ТӀаккха уьш церан и йовзуьйтуш презентаци олу, и белхаш бу. Вуьшта и жайна кинчка, цхьаболчара Мациевс мала книга дитар цуьнан бахьана ду. Нохчашна юкъахь гуттара а жайна бохург иза вай ислам динца доьзна долу йозанаш дара. Тахана кинчках жайна аьлча, Ӏилмане диллича нийса дуй хууш, делахь а и тӀаккха вукху жайнин мах бай-м ца бо те аьлла, и цунна са а гатдеш, халкъо шуьйра тӀе эцциг дӀа дуьсур ду-кх бохуш, цхьаболчара книга олий дуьйцуш, цхьаболчара кинчка олуш, вукхара жайна олуш, иштта хӀума ду цигахь. Белхаш баьржина бу тӀаккха. Кхин а коьрта ши болх бу тхан беш. Цхьаъ делахь, леха а лоьхуш, похӀма долу нах тӀегулбеш ду тхо. ШолгӀа делахь, тхайн ницкъ ма-кхоччу, похӀма доцчарна дуьхьал гӀоьртина ду тхо. Уьш тӀакхаьлла хуьлу. АхӀа. ТӀаккха ши Ӏалашо ю-кх шу, коьрта ши Ӏалашо хуьлу-кх шу тӀаккха, хуьлий? Коьрта Ӏалашо вай къомана литературехула пайдехь хин болу нах хӀокху тӀе озабай, пайдехь ца хин болу нехан хӀокху тӀе куьйгаш ца Ӏетийтаре, иштта. Дика болх бу, хаза болх бу. ХӀунда аьлча хӀара литература тхан долахь яц хӀара, тхан жоьпаллехь ю хӀара, долахь халкъ ю хӀара. Халкъ хӀума шениг хьайн ма-луъу комаьрша ваьлла дӀасакхуьссур делахь, халкъ дерг лардан дезаш ду. ТӀаккха шу литературна ха деш ду-кх шу? Ӏалашъеш. Ха деш, кхиъеш, яржош, йовзуьйтуш, иштта аьлла ду. Ӏаламахьад, хӀинца дешарх лаьцна элира-кх ахь. ХӀинца нохчийн маттана тӀевалар хӀун хилла техьа, нохчийн хӀинца хьан дахарехь болу хьан белхан некъ эр ду-кх вай. Нохчийн мотт тӀеерзо хӀун хилла техьа, и Ӏалашо? И нохчийн мотт и безар хӀун, бахьана хӀун ду те? Ойла тӀеерзо езаш, син и марзбан безаш, и докъазалла вайгахь хьалха хилла яц, хӀинца хӀоьттина ю. ХӀинцалера чкъоьра ду къа. Вайна иза кегий долуш дуьйна дуьнен чу дойтучахьана вай ненан мотт боцург хезаш боцуш, доьзалшкахь, ярташкахь буьйцуш боцуш кхиъна вай. Бахьанаш хӀун дара аьлча, цхьаъ делахь, вай дай-наной доьналлаш дара. ШолгӀа делахь, шуьйра баьржина оьрсийн мотт бацара. КхозлагӀа делахь, хӀара телефонаш хьовха уггар и сарте санна телефон я телевизор хӀора урамехь а яцара ярташкахь. ТӀаккха гуттар хезаш болу мотт, цу маттахь ойла кхуьу, цу маттахь къамел дало. Юха шуьйра хӀара гӀирсаш баьржичи, хӀара леларш алсам дойлчи, дӀабоьлхуш, схьабоьлхуш. ТӀаккха вайна тӀеӀаткъам бина, вайна дуккхах болчарна ун хилла матте оьрсийн мотт бирзина. Вайна оьрсий хилчи, кхиниг хилчи, нохчий дӀа а тесна Ӏамош берг муьлххаг эшаме ду вайна. Жима долуш дуьйна бер Ӏехадан телефон дӀало, цу чохь оьрсийн мотт бу. Телевизор хьалха охьахаадо, цигахь оьрсийн мотт бу. ТӀаккха дайн-ненан тӀемаш болуш кхин а цхьа чкъор кхета ца луш карардаьллий те аьлла шек ву со, хӀунда аьлча кхеташ долу дас-нанас-м и Грозный канал хьалха хаийна, жима нохчийн хӀун марза гӀуртар ма барий. Делахь тахана халахеташ делахь а, тезет хӀоттал декъаза хьал ду-кх вай къомехь, вай мотт декъазчу хьолехь хилар бахьана долуш. Ӏедало ца магучу хенахь оццул лардина долу нохчийн хӀума, Дала белла болу оьзда хаза мотт тахана Ӏедало кхайкхам а беш, хьелаш а кхуллуш, и Ӏамо а бийца лаьттачу хенахь, могӀара бахархо ойла дукха челакх хилар бахьана долуш, тахана дедена хьалха, дена хьалха, цуьнга хала ца буьйцуш, беро дӀа а кхуьйту оьрсийн мотт буьйцу, цо и шега буьйцуш, ша сийсаз а хуьлуш, цуьнга ладоьгӀуш вуй ца хууш, да, деда, йокъа мел ду ахь соьга дийриг ца олуш. Цу берийн бехк бац, до дений, нений хеззаг деда вистхила ма веза. Деда ма ву. Шен да, шен деда муха хилла ма хаьа цунна. Да веза делахь, уггар нохчех ледар долу чкъор вай хир ду техьа, вайна тӀе кхаччаза лардина. ГӀиллакх, мотт, Ӏалаш ца белла, юха Далла дуьхьал муха дан доккху вай. Цо шена эхь массеран цхьа мотт хуьлуьйтур ма бара. Цо хаза санна белла ма бу вайна иза. ТӀаккха и хӀумаш дийцча кӀордо, ца дезало, делахь мича тӀедаьлла яра. Божарий йолу хи чу юхий. Бераш дайшний дехошна хьалха хьийзаш. Ой, доьзалехь хеча цхьанний хила ма еза. Я теге зудчун. Ша зудчун магийна, тӀаккха шена ца йогӀий хаа деза. ХӀун ду, аса иштта алар чам боцуш дуй, делахь цхьана агӀор дӀахеззиг ца аьлча, хаза дийцар хеча дац. ТӀаккха хьалхам Ӏедало ца могуьйтура бохуш, Далла гергахь цхьа бехказло лоьхург хилира, Делан нийят хууш ма вай. Тахана Ӏедало кхайкхамаш беш хилча, хӀун бехказло йита бохку? Далла гергахь хьенан бехк бина кӀелхьара болу бохку? ТӀаккха хӀинца хаттар кхоллало-кх вайна. ХӀинца цхьаволчо хаттар ло, хӀинца иштта хаттарш нехан хир ду-кх. Дуьненахь хӀинца нохчийн маттах пайда ца болу. Нохчийн маттахь бераш кхиийча хьекъал жима хуьлу, тӀаккха хьекъал хоам эр ду-кх вай, хаарш довзар шорто ца хуьлу, хӀума ца довзу. ТӀаккха хӀун пайда хуьлу нохчийн маттах, хӀунда оьшу вайна? И хаттар хир дара, цхьаволчо хоттуш хир ду-кх, хӀунда оьшу вайна нохчийн мотт? ХӀинца дика ду вай, нохчий ду, хӀинца нохчий долуш схьа а даьхкина вай, нохчийн мотт бийцина вай. Цхьаверг хуьлу-кх, иштта цхьа юккъера ваьлла эр ду-кх вай. ХӀунда оьшу вайна ала хӀинца? Ишттачуьнга хӀун жоп лур дара вай? Цигахьа цхьаъ, цхьа синхаамашца луш долу жоп хила тарло, эмоциональный. ШолгӀаниг хьекъалца луш долу жоп хила тарло. И синхаамашца луш долу жоп луш хилча, ас муха эр дара муьлхха нохчичуьнга? Хьуна нагахь санна пайда хуьлуш хилча бен, хьайн мотт ца эшахь, гӀиллакх ца эшахь, мохк ца эшахь, хьуна вообще оьшуш бац хьуна. ХӀунда аьлча пайда ма ца хилла охьатосар. А, нохчийн гӀиллакх. Цунах зен хуьлуш хилча, хьо уьш Ӏалашо дагахь велахь, хьуна и безаш белахь, тӀаккха хьуна оьшуш бу. ХӀа, къандела дай-наний. Цара хьо кхидӀа ца кхобу, тӀаккха царах пайда ца хуьлу, хӀун дан хьатаса безаш? Беза безаш бац уьш. Иштта мотт бу. ШолгӀа агӀо, кхетамаш ледар болчарна, и безар кхача йоцчарна оьший хаийта, и хьелаша, оцу и мотт лелийта гӀайгӀа бан беза Ӏедало. Массо а эгӀан тӀехь. ХӀинца и вай а ду, цхьацца долу кехаташ нохчийн маттахь долуш, кхиниш а бу, аса кегийрхой министерство молодёжи, министерство олу цу дан. Оцара, кхечара иштта долийна цхьа хӀумаш ду. ТӀаккха царна и кехаташ гочдан, язъян нохчийн мотт говзанчаш безар бу. Цундела и нохчийн матте, кхечу агӀор аьлча делопроизводство олу цунна, кехаташ леладар хӀума нохчийн матте алсам мел даьлла, алсам оьшур бу. ТӀаккха аса, сайга хаьттича, цхьа чӀогӀа леринчу эгӀана, ЕГЭ бохуьйтуш, кхин бохуьйтуш, ца хилча ца болуш, хьоьту боху. Шина агӀор ду цуьнан. Цхьана агӀор безарна Ӏалаш бан безаш хилар ду. Оьшуш мел дац аьлла хилларг охьатасахь стагана, тӀаккха йиша-вашах шен гӀуллакхаш тоделча дӀатосур ду, цунах оьшуш ма ца хуьлу тӀаккха, царах пайда болуш ца хуьлу. Дезарний, цул тӀаьхьа эшарна лело дезаш ду. Хьалха эшарний, юха дезарна лело дезаш дац. Иштта дара. Дела реза хила, хаза жоп ду и. ТӀаккха и хӀинца иштта долу хаттар ду, иштта хаттар деш верг цхьа муха эр ду хьуна аьлча, цхьа карарчу заманан стаг ву ала ца лаьа суна, тӀаккха малхбузехьарчу пачхьалкхийн ойланаш йолуш стаг хета суна. ХӀунда аьлча гуттар а массо а ахчана тӀе а даьккхина лелар динехь мегаш дац, Делан дуьхьа хила езаш ю. Цкъа шолгӀа нохчалла долу стага, ахьа ма боху, шайн ненца бийцина мотт, шайн дас бийцина мотт, тӀаккха шайн ненан шурица шайна цӀий чохь лелаш болу мотт, тӀаккха нохчийн мотт ларбан безаш бу цо, бийца шайна тӀехь декхар хета дезаш ду-кх цунна. ТӀаккха хӀинца кхин цхьа хаттар тӀекхоллало-кх вайн тӀаккха. Нохчийн мотт хӀинца язбеш, Ӏедал тӀегӀан тӀехь хила безаш, вай мехкадас къобал а бина, вай махкахь конституци тӀехь тӀеэцна ду-кх. ТӀаккха и нохчийн мотт хӀинца, нохчийн мотт язбан безар хӀун ду хӀинца? ХӀинца иза вай буьйцуш схьадаьхкина ду-кх. ХӀинца тхо Иорданехь цхьаммо яз ца бо, кӀезиг ву-кх хӀинцалера вай йоза хууш верг. ТӀаккха хӀинца Иорданерчарна пайда хир бара, хӀинцалера йоза ца хуучунна. ХӀинца цхьаволчо олу, вай хӀинцалера йоза вай я дайша ца лелийна, тӀаккха Ӏарбийн йоза лелийна, цул хьалха кхин йоза лелийна, тӀаккха вайна йоза ца оьшу, тӀаккха хӀинцалера йоза вайна ца оьшу, йозанах хӀун до вай буьйцуш хилча, вайна бийца хууш хилча. Эцу йозанан пайда дуьйцур дарий ахь, и яздича хӀун пайда хуьлу, адамийн хьекъалан хӀун пайда хуьлу, син хӀун пайда хуьлу, сурт хӀоттадо цо, эцу дешан сурт хӀоттийча атта хуьлу, хӀун хуьлу ахь кхетийша тхо? Шу кхетадала сайн кхетам хир бу бац, суна сайн хетарг эр ду, цхьаъ делахь и ахь, малхбузе кхин а оцу нехан ойланаш ю аьлча. Вайна, вай дерриг дуьненах дӀаэдаваьлча, тӀекхаьчнера телефонаш, телевизораш, кхин а бахьанехь вай атта дала доьлча, тӀеӀаткъам бина вайна. ТӀаккха и тӀеӀаткъам вайна оьшучул сов бичи, вай цхьа хи бухе доьлхуш санна дӀадов вай. Цундела и тӀеӀаткъаман дуьхьало дерг довза деза, делахь лар хьайниг дан деза боху кхетам хила беза. ШолгӀа делахь, нохчийн мотт бийца а буьйцуш, Ӏалашбалуш хилла нохчий шайна Ӏаш болчу хенахь. ТӀаккха йоза эшам оьшу, делахь а мотт Ӏалашбалуш хилла, кхиабалуш хилла уггар хьалха. Тахана даьржина долчарна йозане бирзина ца хилча, Ӏалашбан хала хир ду иза. ТӀаккха тахана Иорданера нохчаша цӀена хаза и ларбар бахьана долуш, хӀинца кхуза цӀахь суна и интересно ду олу, я хаа лаьара олу. Оцу интересно меттана дош Иорданера хьаэцна-кх вай юха, синкъоме ду суна боху. ТӀаккха ойла йича, сакъам делла вара со, и хаа олуш дан а ма ду вай. Шен бух тӀера дош тахана вай яздархоша интересно ца олуш, синкъоме ду тхуна хаа аьлла долийна. Вай цигахь, цигахь, цигахь Ӏалашбар бахьана долуш тахана йозане берза бу вай. Делахь вай кхидӀа йозане берзина, вай ара йолчу книжка, нохчийн маттахь дукхахдерш журнал ца хилахь, даьржинчул тӀаьхьа къоман и шен-шен, аьрш социум олу, шен оцу юкъахь Ӏаш ца хилчи, шен нахана юкъахь Ӏаш ца хилчи, иза тӀаккха мотт лаьттар бац. Цундела йозане дерзадарам, йозанехь хиларам хьала а, охьа а мехала дара вай, и долуш долу йозанаш цхьана бакъонехь, диалекташ лардеш, диалект муьлхха а къоман бахам бу. Делахь литературни йоза иза авторниг литературни маттахь хила дезаш ду-кх, кхидерг турпалхочуниг шен диалектехь хила тарло. Иштта вайна йоза ца хилча, вай и йоза Ӏама ца дича, кхидӀа гӀерталур дац вай. А вуьшта тахана Нохчийчохь Ӏаш берш оьрсийн мотт алсам бийца буьйлабелла. Иорданехь, кхечанхьа Ӏаьрбийн пачхьалкхашкахь Ӏаш берш Ӏаьрбой алсам буьйцу кегийнаш буьйцу аш. Нохчийниг дӀатаса буьйлабелла кхуза. Гуьржехь Ӏаш берш кистинаш, нохчий кӀезиг а буьйцу, гуьржий бийца буьйлабелча. Турцехь Ӏаш берш иштта буьйлабелча, тӀаккха вай дӀадовр ма ду вай, дӀауьйр ма ду вай. ДӀа ма уьйр дац вай, гуттаре а цхьа даьржина хин тӀехула леланехаш санна, иштта цхьа юха-юха хьакхуьйсуш хир ду-кх вай. Даша деш дӀадевр ду-кх вай тӀаккха. Даша деш дӀадоьлча вай ирс дара вай, даша деш дӀа а ца долуш, хила-хила дӀа а ца доьлхуш, сийсаз а хуьлуш, ловзур ду-кх вай замано. ХӀинца хаттар кхолладели сан ахьа къамел деш. Литература бохуш ма дай вай, йоза, литература чӀогӀа деза хӀума ду-кх, сийлахь хӀума ду-кх хӀинца. ХӀинца Ӏарбий Дала дин доссийначу хенахь, и Дала Къуръан доссийчахь, и Къуръан метта говзалла эр ду-кх вай. Къуръан метта говзалла йовзуш, цецбуьйлуш, и Къуръан говза хиларна Делан калам ду-кх, хӀинца къамел аьлча бехк хир дац, Делан калам ду, и дукха говза долуш, ийман диллуш хилла-кх цара. ТӀаккха хӀинца литература тӀедогӀу вай. Литература хӀунда оьшу вайна? Литература хӀинца юкъадоккху вайн ма-хаъара, поэзи, байташ, тӀаккха яздархой гуларш, туьйранаш, дийцарш, нохчийн халкъ барт кхолларалла, и хӀунда оьшу вайна? ТӀаккха хӀинцалера карарчу хенахь, хӀокху заманахь, хӀокху муьрехь, литература хьал муха хета хьуна? Литература эшаран массех бахьана ду. Цхьаъ делахь, литература, истори шен йоцуш долу къам Церан гӀишлош мел лакха хиларх, некъаш мел шера хиларх, кхин мел болу кхиамаш хиларх тӀаьхьалонна дийца тӀаьхьа тӀедогӀучу орашна хӀума ца дуьсу. Царна оьшу. ШолгӀа делахь, Делан дош, Къуръан тӀехь бохург, адам цу тӀе кхиадан, боккъал йолу цӀена йолу литературехь кхуллуш долу, ваьш буьйцуш болу турпалхо, цара лелийнарш довзийтарехь, ийман алсамдалар бен дикачу литература хӀума ца до, нагахь санна цхьа бехда гӀиллакх, гӀуллакх язъеш делахь, и зулам ду. И Делан дош довзийтарехь, Делан дош марздарехь, Дала хила бохуш долу дикалла сиха дола а долийтина, и сацонах дика хила хьаьгна хилийтарехь, нахана дика ву алийтархьама доцуш, Делан дуьхьа дика хила хьаьгна хилийтарехь, литературо муьлхха а иштта болу белхаша цара са кхиадоккху дерг. ХӀинца и болх Сулайман-Хьаьжа ву-кх Овтай, цо дукха чӀогӀа говза яздархошна юкъахь, Далла гергахь оцу белхан дозалла и нийса бича, довзуьйтуш, дог-ойла иракарахӀотту, цул совнах хӀинца яздархо тобанна чохь ву и, хьахаделлачара боху ас. Тхо цу чохь цхьаъ яздан доьлча, динца долу хаарш кӀезиг хиларна, тхаьш галдовла кхераш, оха и хаттча, тхуна муьлххачу жоп лур ду молло. Делахь а хӀора молла, хӀораза мукъа хир вац-кх шадерг деша, талла. Ткъа юккъера хьа а даьккхина хаттча, и жоп дийца ца хила тарло. Биллина тхоьца хилар тера, хьалха яздинарг хӀун ду хууш, хӀинца яздинарг хӀун ду хууш, цуьнга шен жоп делла, и жоп далар бахьана долуш, динца долу хӀума литература кхиарехь болх беш ву. Ткъа Шарип Цуруев бохуш ву кхузахь, сан ванча волуш, дукха воккха говзанча волуш, воккха поэт волуш, литература чӀогӀа йовзуш волуш стаг. Цо цхьа хӀума элира. Цхьана хенахь турпалхой бойла къийсина нохчийн хӀума. Юха эвлаяаш а бойла дин тӀе кхачош вай болх хилла. Юха Ӏедал коммунистий хилла цхьа луьра доьссинчу хенахь, и къам кхетош кхиорехь болх яздархоша шайна тӀелаьцна. Яздархой муха беана. И иштта бархьам шайн тоьпаш тухийтина цара, шаьш чу а бихкийтина цара. 12 яздархо декъашхочунах бархӀ чохь еха хенаш яхь ву, виъ тоьпаш тӀехь ву. Цхьа а ца висина, Ӏазап ца деш. ТӀаккха Ӏедало боху-бохучу агӀор къамелаш динехь яздинехьара, буьсур ма бара. Шайн халкъахьа яздина. Вай яздархой Ӏедална дуьхьал цкъа а ца хилла, делахь къастам бан безачехь халкъаца буьсуш хилла-кх. Цундела кхечу къаьмнийн санна, вай цхьа союзный олуш барамехь бовзуш ца хилла, хьалабовла буьтуш ца хилла. Шайн дерг охьа а диллина, шайна тӀаьхьара олуш берш уьш ойуш хилла. Иштта хӀума ду. ТӀаккха хилланий ца хилча, йиш йоцург ду-кх литература къоман дахарехь. Цхьа тахана къеган де ду-кх гуьйренна делахь, и дуьне кхулар дара аьлла хета-кх суна. Яздархой тахана дуьнен чуьра дӀабоьлча, седарчий дӀадаьлча, кхуллуш йолу буьйса санна, хӀунда аьлча ойланаш кхиош нах ма бу уьш. Са дикачу хӀуманна тӀе кхиош нах ма бу уьш. Къоман кегийрхой Ӏамош, къоман халкъ, халкъ эр ду-кх вай, халкъ нийсачу некъа дохуш, нийсачу новкъа дохуш нах бу-кх уьш, буй? Уьш иштта нах бу. Серло ю-кх и къоман. Иштта нах бу. Делахь а хӀинца цхьа хӀума ду, вай баккхийчеран, со санна болчеран, вай хӀинца кегийрхойнаш Ӏамабан ийзалуш ду вай. Хьалха воккханиг реза ца хиларна чӀогӀа озавелла хилла жиманиг. ХӀинца баккхийнаш хадда жиманаш реза ца хиларна кхуьуш ийзалуш бу. Иштта дӀадодахь, Дала тохар хир ду. Ийзавала везарг ийзавалийта веза, айа везарг айа веза. Жиманиг гуттара а бехке лела веза воккхачуьнца. И балхахь велахь, даржехь велахь, милла велахь, воккханиг цунна воккха хила веза. Молла, муьлхха а чиновник эр ду-кх вай, Ӏедал беллачун. Лакхара хила веза. ХӀунда аьлча Дела хьалхе ма ю, халкъ хьалхе ма ю. И кегийнаш а кхетош кхиорехь, бехкаш дахарца кхето безаш бац, тӀех ловзо безаш бац. Бехкаш дахарца кхио безаш боцурш муьлш бу, шаьш цӀена нийяташ долуш кхин гӀерташ берш, уьш ша царна гӀо дан дезаш ду. Амма боху ду, жима волуш шехьа, ойла шен, и харцахь агӀор йоьрш верг, иза кхето гӀоьртина, човхийна, бехк баьккхина, юхатоха везаш ву кхин гена валале. Цунна шена а гӀуллакх до и. Бакъ ду, и бехкаш бахар, ша санна болу нийсархоша юкъахь хила дезаш дац цунах. Цкъа юьхьӀаьржа хӀоьттина ваьллачул тӀаьхьа цуьнан кхидӀа чӀир эцар бен цунна, ша юьхьӀаьржа хӀоттийначуьнца дов лацар бен, нисвала некъ ца лоху цо. И юьхьӀаьржа ца хӀоттий дуьйций хьо, шега ала дезаш ду цуьнга. Лерамца хила дезаш ду. Кхетам кӀезиг болчуьнца собар, алсам хила дезаш ду. Кхетам хьан, хӀинца со хьоьхуш велахь, сайн болу кхетам хӀунда бац ас жимачуьнга баьхча? Дала цуьнан ца белла дела, цуьнан хӀинца хан йоцу дела, бац кхин. ТӀаккха сан хӀунда бац кхетам цуьнан хуьлу хан йоций хаьа. Цундела и хьехар а шен хуучара хьеха дезаш ду-кх. ХӀинца кегийрхой тӀегӀерташ санна хетий хьуна вайн нохчийн меттан литературан? Я тӀегӀерта оьшуш хетий хьуна, я муха ду те хьал? Литература цхьана хенахь хӀора араяьлла киншка еша а йоьшуш хан хилла вай. Юха и совет Ӏела догӀа а доьхна, шадерг базарехьа дирчи, ойла а базарехьа йирчи, дуккха а адамо букъ тоьхна дешарна, литературана. ХӀинца юха, юха доьрзуш, вайна ма хетта сиха, вайна ма хетта дукха дац тӀедоьрзуш, делахь кенчиг хоттуш, еша а йоьшуш, ешчул тӀаьхьа хӀара иштта ма хета, вуьшта ма хета бохуш, дага а бовлуш, хӀинца юха адам деша кхин а со де муха хаьа, цхьацца волчо телефон то, делахь ша керла хӀусам йинера, ша чу вала валар, шена шен чохь библиотека езар, нохчийн литература йолуш езар. ХӀумма хир яра, оьцар яра ша мах лур бара. Ой, оха бехазлур яра-кх уьш чохь хилчахьана олий, гӀовш тугӀу дӀайохьуьйтуш. Делан къинхетамца, йилбазде къоргӀуй олий. Юха тӀедоьрзуш ду-кх ешар. АлхьамдулиллахӀ. Ешаро адам бакъдерг дийцича, дукха чӀогӀа кхиа до. Бакъ ду-кх, тӀаккха хӀинца дукха дешна волу стага маттан говза а хуьлу, наха ладугӀу-кх цуьнга, хаалуш хуьлу-кх. И маттан говза болчу нахах ийзало со. Маттах говза болчу нахах башха доггара теша а ца теша со. Суна кхетам буй, цо меллаша дийцина а, хала дийцина а, цо гучуйоккхуш йолу ойла кхиъна йолу нах буй, цаьрца вуьшта вай Ӏедал ду-кх, ма чӀогӀа къамел до цо. Вайна цхьацца болчарна чехка дийцчарна, чӀогӀа дийцчарна къамел, чулацам чӀогӀа бу моьтту. Оцуьнга ладогӀа ваьлча хенахь гӀурт олу цунах, гӀурт болуш хуьлу. Шера къамелаш деш болу нах бац цунна оьшуш берш. Даггара дуьйцуш берш бу, даггара дийца коьрта чохь кхиъна ойла ерш бу. Цундела оцу литературо массарах оратор ца во цо. Оьшуш а дац и. Къамел шардархьама чехка аларш, скороговоркаш деш шиъ шарлур ду цуьнан къамел. Ойла кхиайо цо, и ду оьшуш дерг. ХӀинца ахь бохучун тоьшалла дийр дара вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь волчу хенахь цхьа говза байтанча хилла Ӏаьрбий. Имдиллаз хилла-кх, хӀинца цӀе дага ца йогӀу суна цуьнан. Иза пайхамар тӀе ваха гӀертачу хенахь мушрикаш сецийна. ТӀе ма гӀолахь, тешаме вац хьуна, ахь имдилла, хӀинца царна хаьа, цара алам ца аьлла цунна, амма царна хууш хилла-кх, цо имдиллахь маттан говза хиларна, байтанча хилла. Шайн меттан говзаллица нахе шайга ладогӀуьйтур дуй хууш хилла-кх царна. Цундела и тӀе ца вахийта гӀерташ, тӀе ца вахийта гӀерташ, дукха дуьхьалонаш йина цара. Шаьш хьуна ахча а лур дара хьуна, аьлла, 100 эмкал хилла, 100 эзар эмкал хилла, хӀинца дага ца догӀу суна, 100 эмкал хиллий те аьлла хета суна. 100 эмкал елла, и воьдуш, пайхамар тӀе воьдуш вуй хи, Ӏалайхиссалату вассалам. 100 эмкал елла, юхаверзийтина хилла цара. ХӀинца суна дага ца догӀу цул тӀаьхьа и вахар, ца вахар, амма меттан говзалло беш болу Ӏаткъам бу-кх, гуш бу-кх вайн, муьлхха халкъ юккъахь ду-кх и хӀума. Дала мотт гӀирс белла-кх адаман. Ма гӀира хьуна гиний, хьекъална эш верг а маттана мел шера хуьлу. ГӀуллакх мел доцург дийцича, Ӏамийна санна хууш хуьлу-кх. Хуьлу, хуьлу. Шира дуьйцуш хуьлу. ТӀаккха кхаьрца боху вай. И меттан говзалла ойла кхиъна йолчуьнгахь чӀогӀа дика ю. И шиъ и цхьаьна догӀучуьнга. Нагахь санна ойла кхиъна яцахь, цо гӀуллакх доцург дуьйцуш, и говза велахь, и зулам ду. Цуьнга говза дийцало-кх и, тӀаккха Ӏехабало-кх цуьнга. ХӀинца масална аьлча, хӀинца билггал со галвалан кхоьру со, я Мади Махьмуд хилийта, иштта цхьа стаг хилла-кх, цо хабар дахьача гӀехь долу дов дерза деш наха. Цо бохура аьлча. Юха цхьа стаг волчу вахана хилла и, цхьа дов дерзо. Важа чӀогӀа карзахваьлла-кх, хьо ван хӀунда веана, сиха дӀагӀо, дӀавала, дуьне доьхча а ша и дов дуьтур долуш дац аьлла цо. ТӀаккха цхьа сонта стаг хиллехьара, со веача а ца дуьту ахь бохуш, оьгӀаз а ваьхна, суна дӀогарчара дитина, дӀогарчара хир вара-кх и. Ша ийманах вуьззина, ваьттина волу дела, ша Делан лай вуй шена хаа дела, цуьнан и сонталла ца хилла коьрта чохь, цо аьлла-кх тӀаккха ша-шеха: «И да, стаг, Мади Мухьаммад, ма хьо ца хилла-кх, ма хьо ца хилла-кх, Мади Мухьаммад, Мади Мухьаммад аьлла, хьо тӀевоьхуш берш хилла-кх», аьлла цо. Ойла е цу белхан. Хьо боккха болх болуш буьтуш ца хилла хьуна, хьо наха шайн дойнаш, шайн гӀиллакх хилла хьуна цара бохург ша-шега аьлла. УцӀнах юьхьӀаьржа хӀоьттина. Вукхо юха чу волахьара хьо, къинтӀера а ваьккхина, и дов дитина боху. Оцу цуьнан ойла лакхара хилар бахьана долуш, цуьнга шен аьлла догӀург аладелла. Нагахь санна иза маттана говзий бен воцуш, ойла сонта йолуш хиллехьарий, цо кхин бехкаш догӀур дара цуьнан, со веа ца тоьу хьуна боху, амма иштта ийман дац цхьа, ас аьлча ца диахь бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцур дара цо. Хьекъал кӀорге хилла-кх. Хьекъал. Цундела и хьекъал кӀорге йолуш меттан говзаллерш дика бу, хьекъална аьрха а болуш, шера берш уьш кхераме бу. Иза ахь бохучун тоьшалла еш, Сохьиб-молла олуш хилла ву-кх вай? Сохьиб-молла, цо дукха дика ву. Цуьнан тӀаьхьенаш бойуш иштта гергарлонаш ду вай. ТӀаккха цо аьлла ду боху-кх хӀинца, цо яздина, цо аьлла ду боху-кх хӀинца. Тайпа адамаш иштта декъана охьадиллина цо, тӀаккха нах элий, лай бохуш, тӀаккха леш юкъе бохуш нах бийцина цо. Цо боху, леш кхаа декъе бекъалуш бу, царех уггар лахарнаш бу, хӀуй ӀуьйтӀанаш. Со гал ца валлехьана, суна дагадахаре. ӀуьйтӀанаш цхьа дегӀий хьал массо а дуьйцу цо, хьекъал ца хиларца буьйцу цо. Царал лакхара берш хардангаш бу аьлла цо. Хардангаш. Хардангаш хьекъал дац, кӀорге яц ойлан, амма махьарца нах карзахбохур бу боху цо. Къематде герга догӀучу хенахь, ша молла хиларе терра, дешна хиларе терра. ТӀаккха хардангаш хилар, Къойсам кӀант хиларе терра. Харданг хиларх пайда бац мохь хьоькхуш. ХӀинца ахь бохучун тоьшалла деш боху ас. Харданг хиларх мохь хьоькхуш. Нах карзахбахарх пайда бац ша мел мохь хьоькхуш. Цхьаверг хуьлу-кх вайн интернет тӀехь. Дин Ӏамо бохуш, мичара хӀу ца хаьа, мел волу кегий кӀант, жима кӀант шена тӀаьхьа а воккхий. Цунах теша а тоьшуш, мичара хӀу ца хууш, мохь хьоькхуш. Махьарца нах хьехабо цо. Харданг хуьлу, вуьш ӀуьйтӀанаш хуьлу, царна тӀаьхьабевлла лела. ТӀаккха шу болу хӀокху яздархой союзехь, вуьшта вай дин урхаллехь а, и нах, оцу нахах вай халкъ лардар, тӀаккха вай литература ларъяр ду-кх, дуй? Сохьиб-молла ша ма хиллий язъеш. ТӀаккха байташ язъеш хилла. Иза, цуьнан да ГӀойсам, уьш баккхий Ӏеламнах хилла, ГӀойсама, и дерриг Ӏилма хӀорда чу кхоьссича, цхьа хьаьрк гал ца довлуш, меттахӀоттур дара цо олуш, оццул чӀогӀа хилла, тӀаккха иштта кӀант кхиъна хилла, хьажа лоцучу хенахь куьг ца яздинчарех ву и ГӀойсам. ТӀаккха яздинчо шена бехк ма биллахь, ша иштта ца витина Ӏедало язйира хьуна аьлча, ГӀойсамин хиллиг бен хир дарий хьуна аьлла иштта олуш дуьйцуш ду. Сохьиб-моллера кхетамаш кхочур дац, делахь а вай массеран декхар хӀун ду? Вай Дала бахкийтина болу эвлаяаш, вайга хьахьехча, уьцан тӀекхиа гӀортар. ТӀекхиа гӀортар шен хьекъалш тида шена ца оьшуш майралла тӀе а ца лоцуш, хӀунда аьлча Далла гергахь галваьлла къа ца лацалура цо. Цара кхета боху некъаш царна кхета а кхеташ, царна тӀегӀерта дезаш ду вай. Вай иштта ца гӀертахь, вай цхьа чаккхенгахь серло ца гуш санна, вай цхьа боданашкахула дӀагӀертарх, мичахь орца лелхар ду хууш дац цуьнан. Цундела Делан къинхетам бу и. Дала шен дин довзуьйту вайна. Дела суна Дела элча вайтар, эвлаяаш бахкийтар. ТӀаккха и литературехь долу хьолаца вай нагахь санна кхин белхаш беш берш, кхеташ болчу молланаш шайн балхаца, массо а вай Ӏалашо, массеран а Ӏалашо Дала вай хьакхваьллина хилчи, цунна хьалха хьийза цхьа жима сибатехь хилар, сийсаз хила лела эхь ма ду. Делах хьо кхоьллина, хьуна хьекъал ма делла цу лар тӀехь лела. Харжам ма белла. ТӀаккха шен халкъ дезарна Делан дуьхьа мела, и халкъ кхетам лакхарчу эгӀан тӀехь латто гӀертачарех цхьаъ бу-кх яздархой. Дерриг яздархоша деш дац, царех цхьаъ бу-кх. Вай Хож-Ахьмад-Хьаьжа Кадыров, Дала ханнехь хуьлда цунна. Амин. И дуьнен чохь Дала дуккха вахавойла, и мел ву вай цхьа хаарий, Ӏилмана, дуьненан хаарий лам хилла ца Ӏаш, оцу цхьа лом бохь муха хир бара, цхьа шура хаза кӀай лонах бина. И санна лакхе ю и цхьатаг. ТӀаккха цо, дуьненан шайхаш бу яздархо аьлла, мах хадо шица дукха хан йоцуш дош аьлла. Тхуна иза хӀора яздархочунах кхаъ хилла цунах. ХӀунда аьлча оццул дин дойуш дерриг а дахарехь кхераме дела дац лелийна волчу стага яздархо ши тхаьш лелочу белха оцу тайпана мах хадичи, Далла гергахь тхайна цунна ял хиг хилар дегнаш кхин а чӀогӀа теша ду тхо. Иштта тхаьш хӀун леладо хууш тхайн дагахь, хӀунда оьшу хууш, иштта дӀахерча ду-кх. Тхаьш хӀун леладо хууш бохург, мах лакхара хадош бохуш дац, тхаьш хӀун лехам бу, тхайн хӀун лехам бу а хууш. И бохучу маьӀнехь ду. Ӏалам-Ахьад, Дела реза хила. Хьоьга хаттарш дан кӀордор дац суна, чӀогӀа ахьа дечу къамеле ладоьгӀуш дуй, нохчалла карладолуш схьавогӀуш ву со. ЧӀогӀа хийла иштта цӀе дӀаечу ало муха хуьлу, суьйсуш, эцу овкъарш кӀелахь иштта цхьа суьйсуш ало хуьлу-кх, и ало ю, ахьа юха марса яьккхина, чу са даийти суна. Дела реза хила, олуш ду-кх вай. Динах долу къамел дича, ийман карладолу олу-кх вай. Ахьа хьан къамелаца нохчалла карладаккхи, Дела реза хила. Стаг шен хьалха хастор хаза дац олу вай. Бакъду, нахана хам ца бинчо Далла хам ца бина олуш ду. ТӀаккха цундела хам бан беза, бакъдерг ала деза. ТӀаккха ша беш болу болх хазахетийта, пусар дой хаийта лаар. Цундела Дела реза хила. КӀордор дац хаттарш дан, амма тӀаьххьара хаттар дийр дара вай. ХӀинца ахьа вай къамел доладалле элира-кх, нохчийн динца болчеран ларам, нохчийн динан символшца болу ларам буй, пес хуьлийла, суьлхь хуьлийла, къуръа хуьлийла, динах долу жайна хуьлийла. И буьйцур бара, чӀогӀа тайнера вайна. Айша. ХӀинца и дийцале, цхьа хӀума лаьара суна, хӀинца ахь и тӀаьххьара, и алонца, и васт хӀоттош дустар далийна, тӀаккха динца долу хьехаме ладоьгӀучу хенахь, ийман карадолу, хьоьца ладоьгӀча, ахь кху къамеле ладоьгӀча нохчалла каралела бохуш, ахь и говза буьйцу нохчийн мотт цунах кхаъ хилла ву со, суна, сайн декъехь дерг хаза хьакъ делахь дацахь. ТӀаккха и тахана къамел хӀара кхин кечамаш бина дацара уьш, ахь хаттамаш хьабаийтинехь, делахь лазамаш бу уьш, цундела и лазам баст луш сайн хеташ со воккхавеш ву со, иза хьан беркат ду. ТӀаккха вай гӀиллакх динца хьала а, охьа а, вуьшта гӀиллакх вай чӀогӀа леладо. И леларан масалш дара со вай къамел доладалий, со дало гӀиртинарш. ХӀинца цхьаъ олу ас. Хьалха вай хӀусамаш кегий яра, меттигаш кӀезиг яра, оцу тхойна чу хьаьжкӀа кхекх хьалайоккхий дӀаюьллура-кх. До жира юккъе кхор буьллура, Ӏай кхуьур бу олий, тӀаккха ца хуучарна хаьа, жира юккъе дӀабиллича, эрга болуш кхор, кхано тӀехь чӀогӀа маьрса, мажлой, бос хуьлу дӀахуццун. Тховтта дӀайохкура хӀуманаш. И цхьа стаг вийцина соьга. Иза шен да-нана оцу хӀусам чохь долуш со тховтта ца волу бахара, цара лакхавала эхь хеташ, бехке хеташ. ГӀиллакх шен цӀийца хилар ду. Гайтукаев Ахьмад, Дала гечдойла, дика стаг вара, соьца белхаш бина вара. Ша лечу хенахь шен чурт шен ден-ненечул лоха де аьлла весет дина, дӀавахана-кх дуьнен чуьра. ТӀаккха иштта ларийна, вуьшта совет Ӏедал долчу хенахь, Ӏедало дин дихкан долуш, суна саццина ала лаьа, цхьацца болу нахана Ӏедало дихкаш и ца лелийна моьтту вукху наха, шаьш ца лелийначарна хьала охьа чӀогӀа моьтту. Цара гӀуллакх доцурш дуьйцу, вай динан букъ тоьхна бохуш. Динан букъ ца тоха, цӀера дохучу хьал тӀе даьхна, ша дика лелийна. Лаьцна карахь волуш волчо шегара суьлхьанаш хьаъ эцна киснара, кхин санна уьш следователо толлуш ву кхин цуьнан гӀуллакх. Кхин дахийтча, оцу баьхьан бетах буй тоха, оцу пеша хьалха вожа вина шена тоьпаш тохийтина, вай динан Далла букъ тоьхна ца лелла, вай хаарш эшаделла, дийцийш ца хилийтира. Делахь Дела везарца къиллий цкъа нохчийн къомо дин тӀе эцчарна дуьйна чӀагӀдалар бен лахлуш дахана дацара. Муха масалш тӀехь го аьлча, хӀетахь маларш хилар, озарш хилар, муьлхха нохчи хӀусам чу веана волу нохчичо хӀокху чохь Къуръан дуй аьллий бен, Къуръан долчохь хӀунда дуьйцура? Суьлхьа дерг, пес ерг, ламаз куза берг чохь йолчу чоьна чохь сигарка ма ца латайора. Пес а хӀинца санна коьрта туьллу хӀума ю олий лелош ма яцара, ийман хилар билгало ма яра, цундела уьш волчу воккхачо сигаьрка жимачунах ма лачкъо, цуьнан коьртахь пес елахь. Муьлхха а воккхачуьнца, жимачуьнца буьйцуш болу мотт оьзда ма хуьлура. Вай чохь волуш верг нохчаллех вуьззина ма хуьлура. Далла, бусалба дин хӀума аьлча, летта лийр волуш ма хуьлура. Вай Ӏедалехь болу, тоьлла болу нах, дӀо Гайрбеков Муслим санна берш, шайн ламаз а деш, зиярт олучу зиярт, цигара хи доккха деана, и дӀавуллушехь, оцу хино когаш берш Ӏийр ву аьлла, аьлла ду олуш дара. Хи доккха деана, меттигаш дӀатакхийча, цига дӀа а вахана, зиярт тодан шен Ӏедал гергахь йиш йоцу, цигарчу нахе кешнаш хино дӀахьуш ду аьлла, шен кехат язде аьлла, и бераш чӀагӀдеш белхаш боцуш, совет Ӏедал долуш, ша кхузахь куьйгалхо волуш. Бохка а белла, лелаш болу, цхьацца болу нах ца буьйцу шуна вай. Уьш ша хилла. Ша верг дика волуш цхьа а къам дац, ша верг доьналлехь волуш дац, цхьацца волчо шен гергахь тахана шен гай юзичарна тоьаш, ша дика харжам бина, ваьш харжам бой, оцунах кхачо вай дӀавохкало. Цхьацца верг ахьа мел и гай юзичи, ши-кхо сахьт даьлла, юха мацлур вуй хууш. Цуьнан дуьхьа сийсазваьлла, верриг дахарехь вац ца везий хууш гайна. Собаре а хуьлий, кхидерг хьалдоккху цо, шен син кхачалох цо. Вай буьйцурш и нах бу, и син кхачалош. Оццул лерам болуш, деца-ненаца, йиша-вашица, Ӏеламнахаца Ӏийна ду вай, цунах тамаш беш хилла дац вай. И иштта ца хуьлийла дац аьлла хеташ, и хила деза, ца деза ойланаш йоцуш, иштта са муха доьу вай? Тахана са доьар ду ас, оццул чу узар ду ас олий, ма ца гӀовти вай? И са деар санна оьзда дахар. Шайн дог-ойла а, сица-дегӀаца а доьзна долуш, доьлла долуш, иштта даьхна къам ду-кх вай. Ӏалам-Ахьад, Дела реза хила. ТӀаккха цкъа тӀаьхьара аьллачунна цхьаъ тӀетухур дара ас. ТӀаккха нохчий лелара, нохчий гӀиллакх а оцу къоман сиха доьзна хилла ду. ХӀинца ахь бохучуьнга ладоьгӀча жамӀ деш бу ас. Сиха доьзна хилла ду, нохчий гӀиллакх а цхьана жайнин тӀера эцна, цхьана книги тӀера эцна хилла доцуш, шайн цӀийх тӀамарх доьлла хилла хӀума ду-кх. И Дала дина совгӀат дуй, хьан дагах, ойланах сиха дегӀах дӀа а йидина, Дала нохчашна дина совгӀат ду-кх и нохчийн гӀиллакх. Талламхо ю, йоккха зуда ю, цо дуьйцу-кх, Сталино къаьмнаш дохийначу хенахь Росси чуьра, немцой, кавказернаш, берг, уггара дегӀана, сина кӀадбелла хилларш нохчий бу боху цо. Иштта лекци ю цуьнан 2 сахьте, ингалс маттахь. Уггар кӀадбелларш нохчий хилла боху цо, бахьана хӀун ду боху, оьздангаллах ца боху гӀерташ. Динехь мегаш доллушехь цхьадолу хӀума, бахьанаш хилча, эцу хьайн оьздангаллех воху мегаш, оьздангаллех вохар эр дац вай, бехказлонаш хуьлу-кх. И бехказлонаш ца лохуш, уьш лаха езий ца хууш, дукха зударий белла боху, дукха стегарий белла боху, мацалла, хьогалла, дегӀан лазарех дуй. ТӀаккха ойла йича дуй, хӀинца со Ӏарбийн юккъахьа Ӏийна ву, цигахь кхиъна ву-кх со. Хийла ладоьгӀча Ӏарбий хуьлийла, Ӏарбий воцург хуьлийла, вай дийча цецволуш хьал ду-кх цигахь. Вай хӀинца вай ваьш цецдовлу-кх оцу хӀуманах. И дино магош дерг уггар Делан дуьхьа цунах юхабетталуш, и чекхвалар вара те, ша ца вухуш, гӀиллакхах бохуш, дӀахӀиртина хӀинца, и Ӏабдрахьман бохуш цхьа воккха стаг ву вай, юьртда лаьттина вайн халкъ вара моьтту, бергал даг ца буьлху юьртара. И жима волчу хенахь, вай цӀера даьхна долчу хенахь, цхьанна латвигча, цигахь оцу кхаа дийнахь и къийсамаш дӀабоьлхуш, цигахь хьакхи жижиг бен яа луш йоцуш, декъа цӀена бепиг а дууш, кхаа дийнахь лета а летта, цигахь толам баьккхина цӀа веанера. ТӀаккха со генахь ву, суна мегаш ду хӀинца хӀара а аьлла, чуьра ца ваьллера. Дала цундела толам белла хир бу. Ӏалам-Ахьад, Дела реза хила хьуна, тӀаккха вай хаттарш чекхдевлла иштта. ХӀинца хьан тӀетоха хӀума делахь, тӀетохам белахь хьан, я хьовсархошка ала хӀума делахь, ахьа аьлча тхуна хазахетар дара-кх. Хьовсархошка ас доцца цхьа хӀума эр ду. Ӏехалой, хӀара заман хӀун ду бохуш. Сийсаз ма хила, хи доккха деача, нехаш тӀехула йолу, и хьаьнчу хенахь тӀулгаш гучудовла олуш ду-кх вай нехан цхьа хӀума. И доккха деанчу хин вай тӀехула йолу нехаш дӀахьур йолуш ю шуна. Тахана тӀехула долу рицкъ хилчахьана массо а хӀуманна кхачо хеташ. Тахана вайна кхечу пачхьалкхера адам сибатах боьхначу наха хьоьхуш долу хӀуманаш кхиам бан беллачарна хӀуъу мега бохуш, уьш шадерш тӀехула долу хӀуманаш ду шуна. Кхано гучудевлла долу, бухахь гуттар дуьсина долу, сирла хи чохь хаза гуш хин долу тӀулгаш, и ду нохчийн гӀиллакх. Оцу ша ловза а ца воцуш, шен меттехь сацар ду-кх, дехар ду-кх, кхайкхам бу. Дела реза хила, Ӏалам, хьан. ТӀаккха иштта вай хаттарш чекхдели, хьан тӀетохам хаза бара, Дела реза хила. Наха пайда оьцур буй хаьа вайна. Самтуьсу. Вай къамел, алхьамдулиллахӀ, дика а ду, хаза а ду, хаза чекхдели, дика чекхдели, тхо реза а ду, алхьамдулиллахӀ. Тхо бахарм хаза дац, вай хьовсархой ала гӀерта со-м. ТӀаккха вай цхьаъ ду, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Хьомсара махкахой, Дела реза хила хьовсарна, оха сатуьйсу шуна хӀара хазахетта хиларе. ТӀаккха вай тахана хьошалгӀахь дара яздархойн союзан куьйгалхо волчохь, Элси Ӏабдулхьамидан Ӏалам-Хьамид волчохь. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.